Twalumba alimwi nobayandwa iba Mwami Leza ikuboola kuzoonhwa ijwi ilya Mwami Leza. Twalumba kuli Sikabumba watuswaanganya munzila ili boobu. Hiindi ihiyumu eehi hyotupona ihalo hyotweelede kulumba Mwami Leza iciindi aciindi. Nkaambo kabulwazi bwalo oobu bwahumbuka. Ibulwazi bwatola ibantu banji banji tatucikonhyi kuti tukonhe ikubonana kumeso aumwi kumeso. Pele munzila imwi Mwami Leza njaajula eeyi twamulumba nkaambo tulacikonhya ikuteelela imajwi aakwe. Nobakwesu tulatolelela milumbe yesu iikananwa ipegwa kuzwa kucuuno ica Leza. Ihya musemo iwesu wa mahuka mbubonya mbotuyuhi kale waamba kuti mbuli mwiiminizi iwa Kristo ndainka naa ndilaunka ikuba mwiiminizi nkaambo kuti ndakamuhiba Jesu, nkaambo kakuti mebo ndakahutulwa abulowa bwakwe, nkaambo kakuti ndakatambula muuya uusalala. Sikookkala buyo pe mung'anda yangu, sikookkala buyo pe kuncito yangu, ndilanyamuka ndunke ndikatebule amuhutuli wangu. Walumba kuciindi cili boobu Mwami Leza uyanda kukanana alimwi mubuzuba ibwa sunu. Pele kuba ibatonga lyoonse tuleenda atwaambyo. Imutonga ulijisi twaambyo mucikuwa njobaita kuti ma proverbs. Itwaambyo itwesu twamatonga tunji kusalaula buyo ndisakana hafu. Iha kamwi kaambyo ikacitonga kaamba kuti ibwenzu bulimbya mabwe. Ibwenzu bulimbya imabwe. Okuno alimwi tulakaamba munzila ili boobu kuti bwenzu bulimbya ng'ombe. Bulalimbya ing'ombe. Aka ikaambyo kaamba kuti ikuba mwenzu uleelede kuti kocenjela mucibaka ikutegwa utanjili muntenda nanka ikunjila mubuyumuyumu. Ikuba imwenzu uleelede kuti kocenjela kopakamana lyoonse nkaambo kuti taili inyika yako kwenu, tauli munzi wako, uli buyo mwenzu. Nobakwesu nobayandwa mucilalanda mucooko ica Binga tonse tuli benzu. Iha twakayaka manda pesi tuli benzu. Tulabeleka mukati mucibaka ca Binga pesi tuli benzu. Tulembela ng'ombe, tulalima, pele tweelede kulibala kuti tuli benzu. Tuli benzu munyika ya Binga. Mulumbe wasunu wamba kuti shomeka kusikila luhu. Shomeka ikusikila iluhu. Bamalombwana abeni beni bali ikumi amwabili nibakatambula muuya uusalala akunka mukati munyika eyi kuya kukambauka ijwi lya Mwami Leza. Nibakaamba kuti mebo ndaunka, bakashomeka mane kusikila luhu. Bakashomeka ikutwala mulumbe, bakashomeka ikukakatila kumulumbe, bakashomeka ikukambauka mulumbe. Tiibakatija intenda, tiibakatija iluhu, bakashomeka mane ikusikila iluhu. Mubuzuba bwa sunu tuyanda kulanganya mulombwana uitwa kuti Petro. Yanda kumutamba ono kubhuku lya Johani chipati cha 1 ihonto ya 40 kusika ku 42. Baibele mbombo lyamba umwi wa babo wakachilila Jesu iyindi Johani na nakabambila wakali Andrew mwana gwabo a Simon Peter. Nkabela Andrew wakasanguna waunka ikuya kuli Simoni akuyomwambila ikuti twamujana imunanike iwa Leza. Andrew wakatoleleha Simoni kuli Jesu. Jesu nakamubona wakati ndiwe Simoni imwana wa Jona ikuzwa ono unoitwa kuti Kefas. Icaamba ikuti ihina eelya Pita lyaamba ikabwe. Ikabwe mbubonya mbotwakasandulula kusaanguna kuti ihina ilya Pita lyaamba ikabwe ikahyoonto, ikabwe ikatendeleka, ikabwe nkomukonhya ikubweza akuhusa. Pele kuli mwala, imwala tamukonhyi ikuunyamuna, imwala tamukonhyi kuuhyula, citayanda kwaboola katapila. Imwala ooyu wiiminina Jesu, walo ngomwala ndebbwe ipati, Pita kabwe ikahyoonto. Ineeci kuli cimwi ncicakali kusandulula kuli Pita notuunka ikubona ibuumi ibwakwe, ikuti ino buumi ibwakwe Pita bwali buti. Inha ibuumi ibwa Pita bwali mbuli ikabwe, moyo wakwe wali mbuli bbwe. Inha ncinzi icakali mukati mubuumi bwakwe Pita? Tujana ikuti moyo iwakwe wakali muyumu, wakali muyumu mbuli bbwe, nkaambo kakuti kunyina naalina ikusanduka, ikuyanda Jesu, ikutobela Jesu, akucita eeco Jesu ncayanda. Imoyo wakwe wakali imuyumu, wakali muyumu eco ciindi kutateelela majwi aa Mwami Leza. Eeci citondezya kuti wali sizibi. Moyo wakwe tiiwalina ikusanhigwa, moyo wakwe tiiwalina kugwihigwa, moyo wa bbwe tiiwalina kugwihigwa akubikka imoyo imutete walo ngwabikka Jesu ikuti naa muntu wasanduka. Bakwesu, twapona mukati mumazuba imayumu, notujana ikuti myoyo iyabantu yayuma, imyoyo yayuma cino ciindi. Bamwi baindana buyo, tabayandi kwaanhyanya pe. Imyoyo yayuma ikuti balekelelane, imyoyo yayuma ikuti bayahanye, imyoyo yayuma nkaambo yabanjila mukati mucinyonyoono. Cimwi cakali mukati mubuumi bwa Petro. Petro wakali muntu uusalaula na uusala misyobo. Wali kuyanda bo musyobo wakwakwabo, wali kuyanda bo musyobo wa Cijuda. Bamwi wali kubalanga buyo kuti aaba mbazwa kule, aaba tabali besu pe, aaba mbambi. Wali muntu wali kusalaula. Ino ulaunka buti kuya kukambaukila ibamwi ikuti kosalaula imisyobo? Nobana bbinga, ihandilihi kuti tujisi imuhyobo wa cundu oko, tujisi muhyobo uulweela mbuli buci amukupa wa citonga wa cundu. Pele kuti tuyanda kuti tuunke kuli bamwi, tuleelede kuti katuyanda imisyobo imbi. Nkaambo kakuti Jesu naakaboola mukati munyika ino, wakaiyanda misyobo yoonse. Ncaakaamba kuti amuunke, amuunke kumisyobo yoonse mukabayiisye. Tatweelede ikusalaula pe. Pita taakalina ikusanduka mukati mubuumi bwakwe. Cimwi cakali mukati mubuumi bwakwe kuli Pita wakali dyambombola. Dyambombola muntu uukanana buyo, icazwa buyo mukanwa, inha ncaamwa buyo kucikanana, naa ncibotu ncibi nkucikanana, ngudyambombola ooyo. Ndilayeeya kumakwangu cimwi ciindi, mutumbu umwi mwana abapongozi bangu makwangu wali kukanana kumbwa cazwa mukati mukanwa lyakwe. Mwi buzuba bapongozi bangu makwangu bali kuyanda kuti bamulaye mwana wabo ooyo. Ino mbwaakahwila ulaamba, hena yebo ndaba noambaula uloona na ulalanga? Ino waambila mwana wabo ooyo. Bamakwangu mbubakanyema ulaamba, inga wandaambila bo, nendiyanda kuti ndikulaye, waambaula caambaula ambaule. Kuli bamwi bantu baitwa kuti badyambombola. Mbwaakabele awalo Petro wali kukanana kumbwa cizwa mukati mukanwa. Bakwesu, tatweelede kukanana boobo. Nitwasanduka, nitwamujana Jesu, tuleelede ikubeleha ilulimi munzila yeelede. Cimwi alimwi ncakuti ooyu Petro. Taakali kubikkila maano kuli bamwi. Waali kubikkila maano kutaamba kubantu, pesi kuzintu. Waali kubikkila imaano kunswi. Waali kubikkila maano kumaneti. Waali kubikkila maano kumaanzi. Waali kubikkila maano kubwato. Ibantu wababikka ambali. Bakwesu, tuli mukati munyika ino. Noti kuti kaambo kakuti tweelede ikuyanda ihintu hansi ano. Ihankohili ihintu hikomaniha, pele tatweelede kuhibika ikumbele pe. Imuntu muntu tweelede kumuyanda, alimwi tweelede kumubikila imano. Ibubotu mbwakuti naa makani mabotu ngakuti oyu Petro wakasanduka. Wakasanduka bbuku lya Luka 5 hyoonto ya 8. Naakabona maleele imapati Jesu ayo ngaakacita ikuti bakajata inswi ihinji. Ngaya majwi Simoni Peter ngaakamba. Simoni Peter naakabona bo wakahuntama, wahuntama a Jesu akwaamba ikuti, tantamuka munsi lyangu, O Mwami, nkaambo mebo ndili muntu sizibi. Nya Simoni naakabona boobu wakahuntamina Jesu akwaamba kuti, tantamuka munsi lyangu, O Mwami, nkaambo kakuti mebo ndili muntu sizibi. Nobakwesu, tweelede kuhuntamina Jesu toonse. Tweelede ikukomba toonse. Tweelede kwaalabana muhu toonse. Ikulibona kuti tuli basizibi. Jesu uliluleme, swebo tuli basizibi. Paulo, amene Peter wakasanduka. Petro wakasanduka ikuzwa eci ciindi. Wakayanda ikuti kuzwa kumamanino wakayanda kuti abelekele Jesu. Nkaambo majwi aa Jesu akaboola kuli nguwe. Ulaamba utapengi, nkaambo kuzwa wawa ono uyakuba muzezi. Utamba wanswi, but iwa bantu. Mulombwana witwa kuti Siegfried mubhuku lya Bible Commentary page 870 mbobu mbwakanana ulaamba Petro wakabelekela mwami wakwe muzibaka zyaandeene-andeene. Naakamana buyo ikusandulwa aluyando lwa Jesu, wakaba mwiiminizi iwa Kristo. Wakaimikila, wakaunka. Ati wakaunka kuya kubeleka mukati mu Jerusalem, ikubeleka akati ka bamaJuda. Wakaunka alimwi wakakubeleka okuya kucibaka ca Caesarea. Wakabeleka akati ka bamaJuda, alimwi wakaunka kuya ku Corinth. Wakakubeleka akati ka baabo batamuhi Mwami Leza, ibakali kukomba mituni imbi. Wakakubeleka akati mu doropo ilya Corinth, akati ikabantu baindene-indene. Wakaunka kuti wakakubeleka muzibaka zyaandeene-andeene mucooko cali kwiitwa kuti Asia Minor. Kumamanino, nkaambo kakuti ibantu bakateelela imajwi imabotu, bamwi bakanyema ibatakatambula majwi aya, bakamwanga Petro mukati mu doropo ilya Roma. Bakayanda kuti bamubambule mbubonya mbwaakabambulwa Jesu mu mwaka wa AD 67 aciingano. Naakabona boobo Petro wakanana kuli mbabo ulaamba, mutandibambuli mbuli mbwaakafwa muhutuli wangu, nkokuti mebo mundibambule imutwe wangu kautohehe ansi, kutaamba mujulu mbuli mwami wangu mbwaakabambulwa. Incobeni Petro bakamubambula, imutwe wakwe walitohehe ansi. Majwi ngakanana Petro kuli Peter wakusanguna chipati cha 4 ihontu cha 12 ikusika ku 16 mbobo mbolikanana iBhayibhele. Nomuyandwa mutagambwi amulilo wa mapenzi wamuzida ikuti musunkwe anguwo. Mutayeyi ikuti mwasikilwa cintu yenzu pe. Pele amukondwe nkaambo mulapenga mbuli Kristo, kuti mbwaakulibonya mubulemu bwakwe mukatangale kapati. Nkokuti naa mwasampaulwa akaambo kazina lya Kristo, mulilelekedwe, nkaambo kakuti Muuya wabulemu, Muuya wa Leza ulikkalilide mulindinywe. Kutajaniki ikuti mulapehegwa nkaambo kabujayi, ikubba, kucita cibyaabi, nokuba ikunjilila izyabamwi. Pele kuti kamupehegwa akaambo kakuti muli ba Kristo, mutausi insoni pe, pele mulilemekede, mulemeke Leza nkaambo ikazina eelyo. Nobakwesu, bamwi balayoowa nkaambo kuti naa nduunke ndikakanane ijwi lya Mwami Leza, bamwi baya kundiseka. Kuti naa nduunke ndikakanane majwi mabotu aaya, bamwi baya kundibona bubi. Kuti naa nduunke ndikakanane majwi aaya, bamwi baya kundizwanganya, ndiya kupenga. Ayanda mane baya kunditola muntolongo. Pele tuyanda kwaamba kuti hisi ihyesu icilaa luumuno. Muntu ukambauka jwi lya Mwami ngobayanda. Muntu ukambauka ijwi lya Leza ngobayanda. Tweelede ikuunka nobakwesu. Yebo andime ncinzi nco tuyoowa? Nkaambo zino tutanyamuki akuunka ikuya kukanana majwi mabotu, makani mabotu aazwa kuciingano. Makani aatondezya kuti Jesu wakaunka mukati kajulu alimwi ulaboola alimwi kunyika eeyi. Nkaambo nzi? Ndiyanda kuti uteelele alimwi omukwesu, omumama, omutata. Ndiyanda kuti uteelele kunyimbo eeyi yakuti Jesu ngutweha mukati munyika iyi. Kwayandika kuti tumubelekele Jesu notucipona. Mapenzi taako cino ciindi, tweelede kwiimikila ikuya kucita imulimo iwakwe. Nobakwesu, tweelede ikusyomeka kusikila lufu. Wayandika kusyomeka mukati mubuumi ibwesu, ikusyomeka ikutobela malailile, ikusyomeka ikutola ijwi kuli bamwi. Cayandika ikusyomeka muhindi hyoonse. Hena kuli buyoohu mukati mumoyo wako? Hena kuli kupengana mukati mumoyo wako? Yanda kuti mukwesu, kuti naa kuli cimwi cikukatahya mukati mumoyo wako, ncotaunkili kutola ijwi kuli bamwi, ndalomba kuti utambike janza kuti atupaile antoomwe. Mwami Leza acigwisye, Mwami Leza atubambulule, atupaile antoomwe. Leza wesu imuumi, Leza uupona mukati kajulu, Leza singuzu zyoonse, ulibwene imyoyo yesu, ulibwene mbuli mbotukacilwa ciindi aciindi. Cimwi ciindi tulahyola ikuyoowa, nkaambo ikakuti tuyoowa baabo mbotuyanda tukakambauke. Kogwisya ikuyoowa, kotugwahila kusyomeka kumalailile aako mane kusikila iluhu. Twakulumba Jesu, twawaiya mulombwana ooyu wakasyomeka Petro mane kusikila iluhu. Kotuleleka aswebo, kotupa inguzu. Muya Usalala autwehe lyoonse. Muhina ya Jesu twapaila. Amen. Mwami Leza amuleleke, alimwi tulaswaangana aciindi iceelele kumulumbe umbi. Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. O Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. Okunyina kulila ku Jerusalema, motuyokala anguwe kuya. Okunyina kujiswa ku Jerusalema, motuyokala anguwe kuya. O Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. O Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe kuya. Okunyina kujiswa ku Jerusalema, motuyokala anguwe kuya. Jerusalema, munzi mubotu, ngotulindila wakabambilwa ndiswe kuzwa kumatalikilo anyika tukatangale a Jesu. Hey! Jerusalema, munzi mubotu, ngotulindila wakabambilwa ndiswe kuzwa kumatalikilo anyika tukatangale a Jesu. Yelelema. Twakusika, Yelelema. tuyokomana tukatangala nguwe. Tuyokomana twakusika, Yelelema. tuyokomana tukatangala nguwe. Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe. Oh Jerusalema, Jerusalema, munzi mubotu. Oh Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe. Oh Jerusalema, munzi mubotu, motuyokala anguwe. Utajali mwenzuma ku Jerusalema, motuyokala anguwe. Oh Jerusalema, Jerusalema, motuyokala anguwe. Sayuni munzi ulasalala, ngabasalala, ngwaba balwe, balwe, ngwana balwe, balwe, kabwe, kabelele, imwana mbelele, Jesu. Hey! Sayoni munzi ulasalala ngwabasalala ngwababalweka imwana mbelele Jesu. Tuyosekelela kunjila, tuyochitauka twazunda, tuyotangala, tuyotangala nguwe. Tuyosekelela kunjila, tuyochitauka twazunda, tuyotangala, tuyotangala nguwe. Sayoni, Sayoni munzi mubotu, Sayoni, Sayoni ngotu, oh Sayoni, Sayoni kubota, oh Sayoni, Sayoni munzi mubotu, oh Sayoni, Sayoni ngotu, oh Sayoni, Sayoni kubota, kunyina kulira, kunyina kutiswa, kumunzi wa ngolide, kumunzi wa chisomyo, kunyina kulira, kunyina kutiswa, kalombo yankaveko, kuzayone, utaba yandimalife, Sayoni ngufri, oh Sayoni, utaba yandimalife, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni mahala, oh Sayoni mahala, oh Sayoni, hey, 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 hey. Sayoni munzi mubotu, Sayoni ngotulindila, Sayoni ulamwela, Sayoni kubota. Oh, Zion, oh, Zion, oh, Zion, hey, hey, hey. Jerusalema munzi mubotu, motu yokala Oh, Jerusalem, Jerusalem, munzi mubotu,